Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erciyayê ma bi yew new bernameyê Panorama ya Çarpel Medya bi Zazakî verba şima de yê. Sê her wext reyna misafir yan jî mêmanê nê bernameyê mi kek Mehmet Selîm Uzun o û misafir ma yo bîn zî Diyar Polat o. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Belê. Temaşekerdoxê erciyayê ma no bername de zî sêr her ray tayê çîyê ki, tayê hadîseyê ki bi kurdan a alaqadar ê û rojane yê, aktuel î ser o vinderê. Ma verê her çî îta de şehîdanê Dêrsim ki 15ê aşmê teşrîna peyên de, yanî aşma ki vîyert, Xarpiyet de meydanê Xelî de amê dardkerden, înan yad kenî. Û reyna mamosta yê ma o erjîyaye, roştvîr, nuştox û cigêrayoxê kurd Munzur Çem 12ê aşma qanûn de, yanî siba 2022 de dinyaya xo bedilnay Berlîn de. Ma mamosta Munzur Çem yad kenî, kek Selîm behsê bikero binê. Û segî şima zanî, yew mudet cuwa ver birêz Mesut Barzanî, serekê Partîya Demokrata Kurdistan, ame Bakurê Kurdistan, bajarê Cizre, îta de konferansê Meleya Cizîrî de qisey kerd. La yew mudet qiseykerdiş xo ya pey mîyanê bajarê Cizrî de gêra, mîyanê şar de yew tur eşt û şi Medreseya Sor zîyaret kerd. Şarê Kurdistan, şarê Cizrî yew alaqeyo zaf gird ramîyejna. Dewlet û faşîst, nijadperestî tirkan, neteweperestî tirkan ene ra zaf zaf eciz bî. Ma nayê ser o vinderê. Reyna yew hefto cuwa ver yew meclîsê, komîsyonê meclîs hîrê tenon ra amenê meydan. Yê endamê MHP, AK Partî û DEM Partî şî Îmralî, Abdullah Ocalan de qisey kerd û cuwa pey amey meclîs de no qiseykerdiş xwu ra pîyeroyî ra eşkera kerd. Nayê ser o xeylek munaqaşa bî. Ma nayê ser o vinderê. O re sey her wext ma reyna rewşa Kurdîstana Başûr û Kurdîstana Rojava ser o vinderê. Segî şima zanî, yanî binkewtişê an jî remayîşê Beşar Esad ser o yew ser vîyart. Na yew ser de Sûrîye de se bi, se nibi, çi bedilya, na rewş sinîn a, ma nayê ser o vinderê. Belê, kek Dîyax, vercîyo ez qal bidî to. Semedê ko ti hem ti Dêrsim ra yê, ti zaf, yanî Seyîd Rizayî ra nizdî, dewijî ey, an zî şima cîranê yewbînê. Na, no qirkerdişê Dêrsim û şehîdkerdişê Seyîd Riza û embazanê ey, terteleyê Dêrsim, en surgin û jenosîd hafizaya şarê ma de û belkî taybetî hafizaya to de sinî yew ca girewto? Veng. Veng, veng. Qirkerdişê Dêrsim, jenosîdê Dêrsim di ser dewam kerd. Nika çîyo ke ma anîme xo vîr, o sera verêne bî. 1937 de Sey Riza û hevalê yî guret pê. Yanî Sey Riza ebe xo şî, ça şî, teslîm bî. Tayê vanê hetê ma ra, yanî dewiconê ma vatêne, pîlonê ma vatêne. Yanî zaf bellî nîyo. Belkî Sey Rizayî wastêne ke hetê Rûsya şêro, ser şêro, yardim bîyaro Dêrsim ser. Tayê vanê, yanî uca ra ravêr, yanî di hîrê heftey ra ravêr pêro famîlya Sey Rizay pêro qir kerdê. Yanî 33 mordem ci ra qir bî. Vanê Sey Rizay şêkerd ke, yanî no qirkerdis tena Sey Rizay ser o nîyo, miletê Dêrsim pêro ser o. Vato sima ke mi bahane kenê, ez son xo teslîm ken, xo feda ken, eke nê miletê ma pîyê ma ra bixeleşîyo. Yanî pîyê mi de miletê ma bixeleşîyo, ez xo feda ken. Tayê vanê o rî ra şî. Emina da bîne esta, opsîyona bîne, adek vanê ke yanî valî soz do ci, valî Erzingan soz do ci, vato bîyê ma ta emin kenîme, ta, hanî Tirkî anlaşma vanê, peymanê virazênîme. Bîyê ta lewe mi. Taya ke valî Erzingon î nas keno. Îndî ma nêzonîme. Yanî mi ra gore, eke to ke hanî emînê mi pers kena, qenaatê mi hênî yo ke Sey Rizay şîyo teslîm bîyo ke mileto ke pîyê xo de mand, îno bixelesno ro qirkerdiş ra. Çaye ke heta o siro Sey Rizay bahane kenî. Sey Riza hên sono Erzingan, uza ra kî benê Elezîz, ez zaf derg nêken. Î bîn mesela Usênê Seyîd esto, Hesen Axayê Cibraîl esto, Hesen Axayê Îbrahîmê Qic vanê, o jû do bîn o. Findiq Axa esto. Resik Huseyno ke vanê onca lacê Sey Rizayî yo. O kî yanî şîyo pî xo zîyaret kerdo, amo xestane de tedavî bîyo. Uza ra kî şîyo pî xo zîyaret kerdo hepis de, mi gureto pî esto zerre, berdo îdam kerdo. Biraya xo rê vacî, jû kî Alî Mîrzî yo. Jû kî Usênê Seyîdî yo. O kî de ma wo. Nî pêro, yanî qe jûyî de nîno, cirmê xo dustê dewlete de cirmê xo çin o yanî. Ne yê Sey Rizayî esto, ne lezê Sey Rizayî esto, ne kî yê î bîno yanî. Usênê Seyîd o siro mesela pird virastêne seba eskêr uca de, yanî jê mutahît bî yanî. Ya kî vacim taşeron bî. Qe cirmê xo çin o, ama yîno wast ke tayîne pîlonê Dêrsim darda fî, ters biderê Dêrsim, Dêrsim teslîm bicerê. O rî ra hîn bîla sebeb xo ra qe mahkemek nêbî, yanî milet pêro naya zono, yanî mahkemek nêbî. Hîn xo ra kaxida tole berde, estê verê General Abdullah Alpdoğan. Alpdoğan. General Alpdoğan. Î kî a kaxida tole îmza kerde, peydo berde mahkeme, mahkeme de îdamina va, hên qerar hên da ci, a pesewe çaye ke Mustafa Kemal amay bi uca, milet hên vano ke, yanî Sey Rizayî de kî qesey kerdo, hanî bê teslîm bi verê mi de, î kî vato ez verê to de teslîm nêben. O rî ra a sewe î pêro bê qanûn. Yanî mesela eminîk nîyo. Hanî roca mahkemîk nîyo. Yanî tatîl o. Bê qanûn pêro fît dare. Ma bi hurmet îno pêrino anme xo vîr. Yanî î pêro yanî bê suc bî, bê cirm bî. Belkî wertê xo de tayê niza xo bî, wertê aşîro de tayê niza xo bî, ama dustê hukmat de qe sucê xo çinê bî. Pêro masum bî, masumê pak bî. Zat, xora zat, yanî Sey Rizay kî wexto ke est darde, va ke ma ewladê Kerbelayî me, bêgunayî me, ayîb o, zulm o, xirab o, hênîk va yanî. Na ser o van zaf derg mekerîme, çaye ke emrê ma zaf ê. Serê hurmet, bi hurmet onca Muzur Çemî an xo vîr. Belkî kek Mehmet Selîm wazeno ser o qesey kero. O rî ra, yanî ez wazen nîya di cumlo vacî, nîya di çeküyo vacîr. Munzur Çem, yanî Alîşêr tena rew merd ama na mino jenerasyonê verên ra Nurî Dêrsimî mand bî. Dêrsim ra. Evet. Nurî Dêrsimî ra tepîya rêça yînon hetê ma de Munzur Çem gurete. Hetê milî şuur ra, hetê kultur ra, hetê zon ra, hetê kamîyî ra, hetê onir ra, haysîyet ra, het nî pîyorin oro, yanî o zaf, hetê gureyîsî ra kî zaf, yanî çalekî bî. Nî pîyorin o î kerde pir. Xora eminê xo kî estî. Yanî, hanî, eserê estî, kitabê estî, belê. Pîyoro kerde pir, ma rê, nî pîyoro ma rê ca virdê. Jenerasyono ke amo îno rê kî ca virdê. Ez îk bi hurmet an xo vîr, o, yanî, emine ma de, yanî têkoşîna ma wa netewî de her tim lewo ma der ê, lewo jenerasyono ke ama lewo îno der o. Belê, zaf spas kena. Ez îta de, yanî, niwazena polemîk bikirî ama yo çî xwu wazena vacî, yo vaja bînayê xwu, yan zî ma vacî, segî, yanî ez zaf Dêrsimican nas kena û taqîb zî kena, ê ku nusenî, Dêrsim ser o nusenî. Yanî taybet ê Dêrsimico ke, yanî çepê Tirka de yê, an zî nê demanê peyînan, yanî xwu Kurd nihesibnenê, sey Zaza hesibnenê, vanê ma Zazacî yê. Nurî Dêrsim ra hes nikenî, Munzur Çem ra hes nikenî û Kemal Burkay ra hes nikenî. Gelo çira? Ti eşkenî di qalan vajî no derheq de. An jî belkî ez xelet a. Ya wî dirûtî kenê, dirûtî kenê. Şeke, siro ke, yanî Munzur Çem kamîya xo kerde zelal, va ke ma Kurd me, îşte Dêrsim pîyoro Kurd î, ma seba xelesîyana Kurdistan û Dêrsim ma xebetîn be. Î ke nika vanê ma îşte Zazacî me, ma Dêrsimcî me, ma Elevîcî me, îno o çax pîyorino, îno kî vatêne ma Kurd me. Qe jûyî de îno nêvatêne. Mesela ez nika nêwazîn îta de namê îno vacîr. Pîyorino kî vatêne ma Kurd me. Key î zaf ama, yanî î ke Kurd nêbî, eke Zazay bî, ça usuro nêva ke ma Zazay me? Ça şuurê îno de çinê bî ke î Zaza bî? Ça şuurê îno de çinê bî ke î Dêrsimcî bî? Dêrsim yanî, kamîya Dêrsim. Yanî kamîya Dêrsimî kî vanê yanî Kurd nî. Ma ça usuro no nîyama îno vîr? Demek ki çîyo nîyanên çinê bî. No peydo, hanî hetê ma de vanê îmis kerd, produsîrt. Peydo. Yanî kam îmis kerd? Yanî bellî yo ke, î ke dewlete de gurînê îno îmis kerd yanî. Yanî çaya ke ta emine na têkoşînî PKK ra retsiz bî, o rî ra hanî emin kerd. Yanî ci ra has nêkerdenî. O rî ra xo fît dûr. Taya wast ke domonê xo meşerê ko, o rî ra xo fît dûr. Tayêk yanî xo ra yanî çepê Tirkon ra yenê, îno o siro her çiqa ke vatêne ma Kurd me, zaf, yanî kurdîtî zaf emin nêkerdbî. Yanî na, yanî şuurê xo zaf ravêr nêşîbî. Yanî jê eminê neteweperverê Tirko, yanî wastenê ke Tirkîya bixelesnêrê. Xelesê Tirkîya ke qedîya, ma nika se bikerîme? Ma nika ma vacîrîme ma endî Tirk îm, xira ayb o. Ma vacîrîme, ma nêvanîme ma Kurd me, ê çik me, ma Dêrsimij me, ê ma Zazay me. Yanî çîyo nîyanên şî kut binê çîyo nîyanên ya xo uca de dard we, yanî xo wedardana na yanî. Yanî îk zonê ke çîyo nîyanên ra tawa nêvecîno. Xo ra yanî eminê de xo çin o. Xo ra yanî dedîqudî yo, lafo guzaf o. Yanî mesela to ke şekena heto zon ra, mesela Kek Selîm zon ser o xebetîno Vate de. Heto zon ra hona standardasyon bîle nêkerdo. Her ju, her dewut, her welat ra zono de bîn gurenenê. Yanî zon bîle standart nêkerdo, vanê ma Zazacî bî, ma zonê Zazawo xelesnênîme. Pêro zûr a, lafo guzaf o yanî. O rî ra yanî bi haqsizî ra yanî bi haqê yanî Munzur Çem ra has nêkerdêne, xora Nurî Dêrsimî ra has nêkerdêne, projeyê dewlete bî. Yanî dewlete zona ke Nurî Dêrsimî wayîrê millî şuûrî yo, îta de fikirê Nurî Dêrsimî ca cênê. O rî ra en ravêr dewlete haqa yî de antîpropaganda kerde. Vake o Kurd nîyo, o Hermenî yo, aslê xo vake Hermenî yo. Halbukî aslê xo öz be öz en, yanî konê Dêrsim î. Yanî tayfa de aşîra Milyon ra, Bezgewro vanê, a aşîre ra. Belê. Kayî kalo ser o sere benê. Belê, veng tu min nîn înşallah, niz mi ra û tu ra. Kek Polat, ma wazenî, Kerem ke. Vengê mi yeno Seyîdxan? Vengê keno Seyîdxan ra, yanî mi endî qedna ke wazena, problem Seyîdxan, Seyîdxan, Selîm va dewam kero. Ez tu Seyîdxan xo ra kewti. Ez wazena zaf kilm bû zî, embazê ma û delalî, mamosta Munzur Çemî sere de yad bikirî. Munzur Çemî, ya ma pîya derg û dila kar û xebat kerde. Ma 1996 ra heta wefatî ci ma pîya xebatî ziwan ser o kerde, kultur ser o kerde, gruba xebata Vate de. Munzur Çem bi kilmayî di terefî îstî, heta hîrê terefî îstî. Yew hetî yew sîyasî û Munzur Çem tarîxa hereketo netewî ê Kurdistanî Bakur de, tarîxa ma ya nizdî de yew fîguro sîyasî yo zaf muhîm o. Û seke tu va, Munzur Çem Kurdistan de temsîlkarê xeta millî bi gelemperî, bi genel, la Dêrsim û heta Koçgirî mîyan Elewîyon de temsîlkarê xeta millî bi. Xeta millî ya ke destpêkê seserra 20ine bi Elîşer, Elîşan û bi Nurî Dêrsimî û bi hereketî Dêrsim dest pêke. Ew wext xeta millî radîkalê bi, ser esasî welat Kurdistan, ser esasî miletbîyayîşê Kurdan, ser esasî qedir xwu tayînkerdiş, ser esasî azadî û xwuserbîyayîşê miletê Kurdî û xeta radîkal bi û Koçgîr ra heta Dêrsim na bibi merkezî na xeta millî û radîkal. Munzur Çem, yanî peynîyê seserra 20in heta destpêk seserra 21in de temsîlkarê na xet bi. A raştî zî bi şîyayê Munzurî Çemî, seke Kurdistan de na xet bêwar bimon, seke bê temsîl bimon, bêguman embazî delal erciyayê îstî. Yanî tu zî nîn ra yew, ama Munzur Çemî yew vengê dekerd, yanî yew temsîlîyetî bêdî, yanî bib seg temsîlkarî Dêrsimî, yi Dêrsim da sinasnayîşî. Ama Kurdî, Kurmanc binî, Zazayî bînî, Sunnî bînî, cayan bînon ra merdim eşken rehet vaco ku hereketî millî kurdan, kadroyên kurdan, roşnawîranî kurdan, nuştoxanî kurdan, Dêrsim bi tarîx, bi kultur, bi folklor, bi edebîyat, bi ziwan, bi şexsîyetan xwu bi rêya Munzurî Çemî musya, yanî sinasna. Ey ra cayê yew taybet bi. O mîsyonî, a temsîlkareyî dewam kena. Lazim o ku embazî ma Dêrsim ra, sey tu zî tede na xet bi her şekilî de xurt bikirî. Û îhtîyac est. Ewro roj de bîlhesa mesela elewîtî û zazacîtî de na xet gerek xurt bibo, bi quwet bo. Û hetê yew bîne şexsîyeto ke rewşenbîr bi, roşnavîr bi, nuştox baş bi, zaf produktîf bi û eserî xo ra zaf ê, derg û dila îtya de ma nişkên behs bikir. Yo programo zaf derg de ancax merdim behs bikiro. Û emegdarî awankerdoxî Grûba Xebata ya Vate bi. Xora 1996 wexta kombîyayîşê na Grûba Vate se, kombîyayîşo virên ra heta nêweş kot nişka bîyer kombîyayîşon, serekî na grûbê ma bi, koordînatorî na grûb bi, ama seg temsîlkarî na grûb bi. Emîgî zaf esto na grûb de û xebata ser kirdkî, zazakî, kirmanckî de. O bingewo ge, o çîyo ge yê û embazanê xwu Grûba Xebat de dest pê kerdo, nika merdim firîyezeyî vêneno, meyweyî vêneno Kurdistan de. Toximo ke erzîyo, o toxim nika omo genc newê îstê, kadro newê îstê. Û hetê yew hîrêyine însano aktîvîst bi, humanîst bi, demokrat bi. Yanî ne têna kurda rê, ne têna ma vacî mileta ke Tirkîya da, ya zî sey Armenîyo, miletê Armenîyo qetil bî. Ewropa de zî, çapî dinya de zî, yanî teraf şoreşgerîya xwu, demokratîk helwesta xwu, humanîstîya xwu terafê bindestan de, terafê ke zulm dîn, terafê ke bin esaret de bî. Dost heme miletanî bindest bi, no het ra zî hewl yo aktîvîst, hewl yo merdimo humanîst bi. Yanî bi raştê şiyayîşî, mergî binê bêwext bi. Tam wexto ke meyve bido hema la nêweşîya pîs teslîm bi. Û nê zî ez vacî girîye bidî, yanî heta deqa peyen zî yî moral dên ma, yî moral dên embaza xwu. Bi îrade bi yanî. Î moral xwu çirê xiram nike, teslîm nêweşî nibi, seke wi nêweşîya xwu kansêr teslîm bigero, xwu ver da ey ra. Yanî belkî sey tewna înson eger o moral, o îrade, o xwuverdayîş çinê bîn, belkî serrîyek, di serrî verê cû zî bişînî. No heta zî hewl yo numune bi, yo tîmsal bi. Ez ser nameyê xwu û ser nameyê heme embazanê Grûba Xebat ya Vateyî û terefdaronî na grûbe û eynî wext de nameyê heskerdoxonî yî yad kena û yî xwu vîr ana û şarî ma, rewşenvîr ma gerek wayîr vicî. Munzur Çem sîyasî şexsîyet bi, la bi serî sîyaseton ra. Yanî mîyanî sîyaseton de eynî mesafe de bi. Heme sîyasî partî, rêxistin, çewre, derdorê lazim o ku war vicî. Ez yê reyna yad kena, xwu vîrana. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî ti zanê, yanî ma Grupa Vate de pîya xebat kerd. Her roja verên ra heta roja peyîn. Yanî no demo peyîn de ez Berlîn de bîya misafir ey ke yew şew ke ey de menda. Yanî bi rastî merdim bawer nêkerdêne ke wina lez mîyûn ma ra şêro. Çunkî zaf çî bi sego ti vaj, yanî moralî baş bi, sego qet a niweşî çînya wina hereket kerdêne. Hem kîye de hem teberê ma, hem kîye de mendî, ma hem Berlîn de pîya gêrayî. Çîgo ez vac, yanî bi raştî bi zerra safî ra, yanî şarê xwu ra, welatê xwu ra hes kerdêne. Yew welat hes kerde û şar hes kerde û zaf zaf qedir bilind bi. Mîyanê gulê gulistan de bo, ma bi hurmet yad kenê. Belê ma nika bême zîyaretê birêz Mesut Barzanî ya Cizîre, sege mi sere de va, Unîversîteyê Şirnax Melayê Cizîrî ser o yo konferans ma amade kerdibî. Û birêz Mesut Barzanî zî îta de Melayê Cizîrî ser o qisey kerd, yo teblîx da, şîîrê ey wendî, behsê felsefeyê ey kerd. Kek Dîyax, ti yo nuşte zî no derheq de nuştibi. Mi nuştê to zî wend. Yanî min zêd kêm semedê ko ma zanî ki, yanî birêz Mesut Barzanî tradîsyonê medresayê Barzan ra yeno. Her çiqas o hema 16 serre bîyo, bîyo pêşmerge, çiqas medrese de wendo, aye ma yanî zaf nizanî ama reyna zî o terbîye girewto. Yanî înan ke kek Selîm hêna baş zano, înan ke medreseyanê Kurdîstan de wendo, xwu heme Meleyê Cizîrî, Feqîyê Têra, Ehmedê Xanî, Elî Herîrî hemîyan nas kenî û wendî. La wina dîyar bi ke kek Mesut no derheq de zî zaf xorî yo, yanî zanayê ey xorî yo. Hem no derheq de hem zî nê şarê ma vac, no reaksîyon ke şarê Cizîre, şarê Kurdîstan nîşan da û no reaksîyon ke cewabê şovenîstanê tirkan û dewlet nîşan da. Nayê ser o se vanî? Aye ser o ez do vacîr ke, yanî tabî îno tayê tedbîrî guretbî. Uca ra ravêr tu zona, siro ke pêşmerge şî Kobanê, xora jê lasêr miletê ma kut soqaqo, kut cadewo, ebe mîlyona ra eminê xo yî, hîsîyatê xo yî millî da muskerdis. Yanî pêrno zona ke milet hetê şuurê millî ra, hetê hîsîyatê millî ra çiqa ravêr şîyo, pêrno o emin kerd. Yanî dî yanî o, yanî îno zona ke onca belkî milet zaf ebe hazaron na, ebe yanî des hazaron na, belkî se hazar ra yeno teber, yeno soqaqo, îno ta tedbîr guretbî. Onca kî, yanî ta tedbîr guret, hemî kî ma şekerd ke ta ca polîso şîdetîk da gurednayîs. Onca kî cao ke birêz Mesut Barzanî vêrd ra, milet pêrino eminê xo, duruşmê xo ya kî sloganê xo eşt, yanî pêrino hurmetê xo muskna ci. Bi des hazaron na, onca kî xeylê milet alaqa emin kerd. Yanî mi ra gore alaqa dêm senik bî. Ayşegül Doğan xanime uca de bîyane a rind bî ama senik bî. Gero ke îno, yanî eke kurdî, yanî daha heyeto de girs ra, yanî hatta ebe terefdarunê xo pêro uca de bînî. Îno hên nêkerd. Yanî sembolîk tenê vinêt. Yanî îlk, ya tenê wazenê ke mesafe bicêrê. Yanî hên mesafe wertê Barzanî û xo de bicêrê. Fakat mi ra gore, yanî alaqa Barzanî tenê, hanî Cizre de nêbî, dewleta Tirk her ca de soqaqo de ra, her ca de qawao de ra, qavehane de, yanî kafeteryao de ra. Hatta taya cao zerrê çêyî ma de ra. Yanî a roce ebe mîlyono ra Kurdo çito alaqa muskuto ci, çito şa bî, çito, yanî haysîyet û gururê xo ardo zon, îno pêro hêsno, hêsna. O rî ra taya ca şok bî. O rî ra siro ke Birêz Barzanî şî Başûr, yanî zaf haqayî de çî de naxoşî vat yanî. Televîzyononê yîno de, sîyasetmedarê yîno. O ma yî de kî zonme ke demek ki alaqa Kurdan zaf hetê şuurê milî ra, yanî Kurd pêro bire, nî rocanê nîyanêno de xo nîya aşkara musknenê ci. Heto bîn kî mi ra gore çîyo de muhîm na bî, na moment de Abdullah Öcalan û î ke îşte havalê î, yanî mi ra gore î vanê ke zonê Kurdan nîşkîno bibo zonê perwerde. Yanî bê, hanî işlevsiz vanê ya. Belê. Yanî bê gurenayîşî yo. Yanî îno ra gore zonê Kurdan ra ta îşte emînê akademî, edebîyat nêbeno, film nêbeno. He. Ama îşte na muhîme bî, heto jû ra Birêz Barzanî ama seke to va, ama yanî medrese û tradîsyonê medreseonê ma uca de kerd eskera. Eke tradîsyonê medrese ma de îtîqat çito nîyo, felsefe çito yo, ahlaq çik o. Heto bîn na wendisê yî zaf muhîm bî. Yanî wendisê xo sankî tu vana medrese sor de, î bi Meleyê Cizreyî ra taya ca temrîn kerdê. Î beyt temrîn kerdê û hema û temrîn ra vecîyo amo wend. Yanî hetê dîksîyon ra, hetê wendîş ra wek muskit ma. Ama daha muhîmê xo ma şekenme ke yanî 1500 ya kî 1600 î cawo de Melaya Cizrî eminê xo, cuyayîşê xo vêrdo ra. Ta o siro ra zonê Kurdan, bi hususî Kirmanckî, zonê Kurdan hetê zonê metafîzîk ra, çaye ke zonê tasawuf metafîzîk o. Zonê metafîzîk o. Hetê zonê metafîzîk ra û hetê zonê şîîr ra zaf ravêr şîyo. Ta o siro ra. Yanî o siro belkî Tirkîya de nîya hande ravêr nêşîbî. Yanî çaye ke Tirkîya de mesela zonê Osmanî ra nusnenê, ama zonê Osmanî zaf senik tirkî tey esto yanî. Yanî farskî yo, arabkî yo en jêderî, taya ca kirmanckî yo, ya kurdî yo. Yanî ama kurdîya zelal û Kurdîya ku ma ewro zî eşkenê fehm bikerê yanî. Fehm bikerê. Yanî to ke 1500, zonê 1500 Tirkîya biwanêre, kes fehm nêkeno. Ma mekteb de kî wend yanî. Ma mekteb de kî wend, ma fehm nêkerdin, no çik o ya? Öğretmeno ma rê îşte tayê zê min kerdin, îza kerdin, ya tirkî binê de nusnêne falan. Ama ma nika ke gos nanîme ser, beytonê Melayê Cizrî ma pêro, Kirmancê ma pêro fehm kenê. Hatta Kirmanc û Zazayî pêro fehm kenê, bi sorano ra. Îşte o kî zaf muhîm bî. Yanî mesajo de zaf muhîm bî ke zonê ma bê gurenayîs nîyo. Her ca de zonê ma yanî tamam o, mamur o. Heto bîn ra kî qalê Kurdîstan kerd, bexususî mi ra gore. Yanî beyto de Kurdîstan vêrdêne ra, hanî vanê ya Kurdîstan çinê bî. Şeke o siro ra nat Kurdîstan esto kî yanî jû emin bî, yanî delîl bî. Biraya xo rê vacir. O rî ra kî yanî o kî zaf muhîm bî. Na hande ez bese ken vacî. Belê, ti bi kilmkî, yanî MHP, ma vacî, Bahçelî na serra peyîn de tay sê, tam sê dostê kurdan yeno naskerden. O hema hema o Abdullah Öcalan bî kanka. La hend şîdet, hend reaksîyono bi şîdet çira ramîyejna? Şim nika yanî bi rastî Bahçelî qe dostê tirkon nêbî. Qe yanî hata nika nêbî, na ra tîbek nêbeno. O bî dostê Abdullah Öcalan, seke Abdullah Öcalanî kî jê yî fikirêno. Yanî fikirêno amo têlewe, o nêşîyo lewê Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan amo lewê. Abdullah Öcalan bîyo neteweperwerê tirkan. O rî ra Abdullah Öcalan ra hes keno. Şêkano ke Abdullah Öcalan ra ber yanî serokê kurdan estê, ona qalê Kurdîstan kenê, qalê kurdan kenê, zonê kurdan qesey kenê. O rî ra onca yanî bî redsiz, o rî ra bî redsiz. Heto bîn ra kî seke mi va, î raporê cênê ke yanî mîlyona ra, ebi mîlyona ra Îstanbul ra, Adana ra, Îzmir ra, Bakurê Kurdîstan pîyoro, hetê Qers ra heta Antep û Dêrsim pîyoro sebayî ke yanî şa bî. Mesut Barzanî amo, kurdî qesey kerdo, kurdî beytê Melayê Cizrî wende, qalê Kurdîstan kerdo. Yanî hîsîyatê îno ardo zon, ama î na xebere gureta. O rî ra min kerd, yanî zaf reaksîyon muskit ci. Belê, spas kena. Kek Selîm, ti no derheq ti se vanî? Seyîd Xan, çîko merdim vac zaf o, feqet ez binê kilm. Kilm vacî, yanî her merdim xo het ra eşkeno zaf heton ra siro vindiro. Yanî mi gore çîko merdim vaco, kilm û somut, armanc hasil bî, yanî gaye çi bi, armancê amyayîşî serek rêzdar Mesut Barzanî amyayîşî sempozyumî Mala Cizîrî çi bi, eya armanc û hedef hasil bi mi gore. Yanî bi raştê yo ruho millî ardi, enê her kes mutefîq o, dîyar zî va. Yanî seg peşmerge rêya dîyêne bi sîlah xo bêro heta Kubanî şi, eynî ruh reyna ame werte. Enê her kes hemfikir o. Ama çîyo gi ez vona armanc hasil bîya, ez çend noqtan de kilm vacî. Rêzdar Mesut Barzanî tanî mesajî muhîmî dayî. Yanî nê mesajî hem dê miletê kurdî çar parçe, hem dê tirkan, Heta tabî ereban zî belkî. Û bi taybet zî dê PKK, DEM Partî û xîtabî kî dê yînî zî kerdin. Nika dîplomasî de wina û sey sosyal medya de tay merdimî warzenî we çîyê zerrê xo ra vonî tepkî û di xeberon pîson dişmenê kinî, ziwanî dîplomasî, ziwanî lîdertî yewna zimanî nî yewna, bi zimanî dîplomasî, bi ziwanî sereketî mesaj xo dê waşt va cuse. Va mesajok da Kurd yew milet a. Yew milet a ke, mileta qedîm a. Ey ra name kerd, yanî bi şîîr xo, bi edebîyat xo. Waşt vaco Kurdistan yew welat o. Ey ra bîlasebeb Meleyê Cizîra cawok tede Kurdistan vêreno û welat, sey welat tarîf keno, o çeku wende. Ziwan muhîm o, esas o, waşt vaco, no mesaj da. No mesaj dîrek Abdullah Öcalan ra zî, dewletê Tirkan ra zî yo. Abdullah Öcalan vono, Kirdkî, zono kirdkî, zono bê fonksîyon o, çî kir nibeno. Ne perwerde, ne sîyaset, ne heyato komelkî, ne têkilî de. Waştik vaco zimano qedîm, dewlemend, bi edebîyat xwu, bi dîwano xwu, bi şaîro xwu, hama edebîyat tirkon çinê, wina yo ziwan, yo edebîyat esto. Waxt vaco ki, waşt vaco ki Kurd yo tarîxê yin esto. Yanî vurguyna tarîxê kurdan sere û kulturê kurdan waşte ser o vindiro. Û ruho ke peyda kerd, ruho millî, nika nê pîyerê wexto tonî pîyeser, tarîf yo millet o. Yanî çîyo guca Mesut Barzanî weşt vaco, Tirkan ra, derdorî PKK û Abdullah Öcalan zî tede DEM Partî ra, Kurd yo millet a, tarîxê yin esta, ard yin est, ziwan yin est, kultur yin est, folklor yin est û nî yo millet a, yo ziwan o, yo tarîx o, kehen o, qedîm o. No mesaj de, no çî de ser kot, tebirî nî de zî dîplomasî sinî beno, ew zî moti ra. Û ma waşt vajo, ma cîran ê. Yanî Kurd û Tirk ma cîran ê bînûn. Êdî çi ben wa bibo, şima gey sey çimî cîranê ra bonî ma ra êdî sey verî nîyo. Û dîplomasî kerde. Wado nêgi armanc hasil bî, Tirkan na dî, reaksîyonê Tirkan na ney ra bi, sert bi, xirab bi. Ewnîyê ki va ya we ma se kerde? Yanî çîyo ki Tirkan hêvî nêkerdîyen, bawer nêkerdîyene, tersî ci bi, ey ra reaksîyon mot ra, dîplomasî yî mot ra, asayîş xo bi dist xo girot mot ra, bi dîksîyon xo, bi retorîk xo, edebîyatê kurdî, ziwanê kurdî ra ard werte ku heme temsîlkar dewletê tirkon uca bî, akademîsyenîn uca bî, dîrek ewnîya çimanîn ra, rêyîn ra nê çî ardî zî werte. Ey ra amyayîş de armancê hasil bî û çîyo peyenî zî ez vacî, yanî no yo mesaj bi şarî Bakurî Kurdîstanî rê. Çi sinî yo mesaj bi? Yanî miletê Kurd bêhêvî bîya. Raştê zî zulm, zordarî û bêbawerîya ku apocîyo û dem û Kurdê ra dûrkewtiş, yew bêhêvî esta, yew mesaj da. Yew mesaj da ke, yanî no eyro ona o, konjektûr o, ya siba bedilîyeno. Û no mesaj yî zî hem karşılık dî. Yanî Sinî yo çî dî cewab girot, yo miletperwerêya zaf nimitkî bin baskî di benda. O ruh a miletperwerê mîn Kurdon esta, inkê ters û zulm û zordarî de xwu nimnena ku ez nê ra von miletperwerêya, milliyetçîtîya nimitkî, gizli milliyetçilik, bastırılmış milliyetçilik, o kot werte, ew iz bi yo mesajêge, demek Kurdî tebir a PKK û Apocon de bêvengê bibû zî, ama yo ruh esto, bin de sey çî ho kelîyeno, yo kelîyayîş esto, wext rojî yo ame, firsat ome, yo vengê vicê, no xwu bide teber. Yanî no mesaj iz ame werte, mi gore. Belê, zaf spas kena, no qalkerdiş tu yo çî ard mi vîr, tiz eşnawit ma pîya şin kombîyayîşon vateyên, Diyarbekir de amên vaten. Yanî şima zanî 2015 ra pê, mesela hendexun ra pê, yo mudet raşta ma şin Diyarbekir, tu vaten dê, yanî wela meyîtan eşta Diyarbekir şer. Bêveng bi, zaf milet bêhêvî bî. Vanê yo Diyarbekirij vato, "Biz ölü değilik, ölü taklidi yapik." Yanî ma nimerd, ma sê merdan taklid kên. Yo embazê şima, yanî ya neslê 68 ra, yanî şima ra çend ser pîl a, ge vatêne 77, 78 de ma va hin meselay Barzanî qedîyaya. Yanî wextî ama Mustafa Barzanî Amerîka de merd, 78 de ya da 79 bi, ma dî ki Cizre de bi hezaran însan, yanî kot kuçeyan, ma ha, ma va demek ki ma çî hol niwend. Yanî sosyolojî na milet ma hol niwenda. Nê, yanî hîrê çî ki nê demo peyîn de bî, yanî îşte rehmet şayîşî Mustafa Barzanî ser, o tepkî şarî Cizre, o wextî pêşmerge ame, o çîgê, o reaksîyon ke şarî Kurdistan, Cizre, Nuseybîn de ramîyet, o bi ameyîş Mesut Barzanî ramîyejeno ku raşta yo ruh û millî şarî ma, şarî Kurd de esto, rahat rahat nimireno. O îta ra nê serranê peyînan de zaf Kurdî ma ku xwu ra vanî ma sosyologî, ma yanî îlimdarî, kitaban nusenî, yanî Kurdan rê Tirkîye bîyayîş sê alternatîf nîşan danî. Çi heyf ki vizêr zî mi yo nuştox goşdarî kerd. Vano îşte ma pîyer Tirkîyeyî. Yanî ez Kurd a, ez mîyan hereketê Kurdistan da de menda, ama ma pîyer Tirkîyeyî. O demokratîk ulus, demokratîk millet, ama pîyer demokratîk milletê Tirkîyeyî. Yanî nê, înan rê ez yanî çî tasfîye kena, yanî ma vaj pêşnîyar kena, wa no ruh vînî, yanî no herhalde bi no ruh lez lez Tirkîyeyî û lez lez demokratîk milletê Tirkîye nibeno. Nê zî, yanî hêvî da mi. Yanî bi mi raşta no reaksîyonê şarî ma yo hêvî da mi. Belê, ma bîyame komîsyonê meclîs ser o ke şi Îmralî, o cuwa pê ame, zaf çî ser o ame qiseykerden. No çi vecen îta ra, çi mesaj, yanî vecîya ma eşkenî sinî biwanîne kek Dîyax? Komîsyonê meclîs xora mi ra gore tîyatro. Yanî çîyo cidî tey çin o, hetê kurdan ser o ez vacîr tîyatro. Tîyatro tirkan o. Yanî mesele kurdan ser o qe qesey nêbî xora. Qe projeyê xo çin o. Perspektîfê xo çin o. Yanî belkî nîya teng wazenê, hanî PKK tasfîye bikerê. Ama uca ra dot, yanî însîyatîfê komîsyon ra dot ta bürokrasî Tirkîya esto. Îk wazenê ke ebe Abdullah Öcalan ra nê tenê PKK, uca ra dot siyaset sinifê kurdan tasfiye bikerê. Yanî, hanî vanê terörsüz Türkiye, terörsüz bölge vanê, yanî mi ra gore tercumeyî Tirkîya bê kurdan, herem bê kurdan. Yanî hetê siyaset ra kurd nê Tirkîya de bibe, nê kî na herem de. Na heremê navnetewî de. Yanî heta hetê Başûr ra, hetê Rojava ra, kurd werte ra, hetê siyaset ra werte ra wedarî. Yanî Emîneyî fonksiyonê komîsyon, seke mi va, tenê hetê PKK ser o, ama Öcalan ça zîyaret kerd, wast ke tenê fonksiyonê Öcalan berz kerê. Heto jî ra, yanî sankî, hanî, îşte Öcalan emînê Tirkan o, temsîlcî Tirkan o, Kurdan o. Îşte ma Öcalan de nî meselo hal kenîme. Fakat yanî Öcalan bi rastî temsîlcî Kurdan nîyo, temsîlcî Tirkan o. Öcalan Kurdan rê qet wa nêwazeno, Tirk ke çi wazenê, yanî neteweperwerî Tirkan, Tirkan ke çi wazenê, o hetê Kurdan ra aya wazeno. Yanî wazeno ke Kurd xo ra werte ra wedarî, asîmîle bibê, Tirk bê. Yanî mesajonê xo de kî, no nustoxonê xo de kî nayno pêro nusneno, vano. Yîno wast ke tenê, yanî Emîneyî berz kerê, Kurdan bixapnêrê. Ama ma şêkerd ke eke şî uca, uca de ta hesabê îno nîyama. Çaye ke belî yo ke uca de heto jî ra Öcalan qalê tenê PKK kerd, yanî ma ça, hanî îsyan kerd. Îşte tenê, îşte o siro ta bêhaqîya dewletê bî, o rî ra ma îsyan kerd. Yanî tenê tarîxê PKK û o îsyanê xo qalê yî kerd. Na bürokrasî Tirko, yanî MÎTê Tirko, bürokrasî bîn, çîyo nîyanên nêwazenê ke, yanî, hanî ma dewletê qe bêhaqî nêkerda. Yanî qe tarîxê dewlete de bêhaqî çin a. O het ra tenê sansür kerd, heto bîn nak, mi ra gore Öcalan, yanî aleyhê Kurdan de xeylê xeberê xo estê. Î nêwazenê ke nî deşîfre bibê. Na hênî de deşîfre bibê. Çunke mesela 10 serr yasax kerdê. Ça 10 serr yasax kenê zî? Yanî 10 serr yasax seba MÎT kerdê zî. Seba o emînê, hanî İçişleri Bakanı, karê zerrî. Çünkü îstîxbaratê Milli Savunma, yîno ser o yasax ard. Ya, yanî îso tayê zaf fam keno, tayê ke o het tayê îşê îstîxbarat esto. Ama mesele Öcalan, to ke mesela memnun nîya, o ke çîyo ke î, yanî, hanî dustê dewletê de tayê çîmî vato, tu bese kena îno bivecerê. Yanî milet vano ke 63 sayfê, pelgê qesey kerdena î. 16 pelî tay vanî. 63 vanê. 16. Yanî 16, yanî özet o yanî, hulasa kerdo. 63 pelgê xo yî. 63 pelgê nusnê, ama yîno ra 16 ma vanme, 16 pelg hulasa kerdo, yîno ra çar pelg tenê deşîfre kerd. Yanî to ke mesela vacim 10 pelgê xo ke bibe, hanî dustê dewlete de çî vato, tu bese kena yîno sansur bikerê. Ama î bîno ça eskera nêkena? Belî yo ke î bîno de î dustê PKK de, dustê kurdan de tayê xeberê xo estê. Ez çito nîno tasfîye ken, ez çito nîno werte ra daren we, ez çito nîno entegre ken, an dewleta tirkan de entegre ken, miletê, wertê miletê tirkan de asîmîle ken, entegre ken, qalê çîyo nîyanêne kerdo. Î emin kenê, î kî sansur kenê ke, yanî kirmanc ya kurdê ma nêzonere ke nîyetê Abdullah Ocalan nîyar o. Heto bîn ra kî xora o emin mecbur mand vat. Mesela o ke dustê DSG de, yanî Rojava de qal kerdo. Uca de mesela ta atif matifê xo estê, qalê emin keno, bekçîyonê Tirkîya keno. Vano yanî ordu şoro, entegre Şam boro. Uca de belkî ta polîs quwetî, yanî zabita quwetî, yanî hatta hanî atif dano zî, yanî na Tirkîya de vano ta bekçî mekçî estê, hên bibo vano. Yanî naye ki a Koçyiğitê va, Gülistan Koçyiğitê, xora eskera kerd. Belî yo ki, yanî aleyhê min de, ya ki vacim dustê Rojava de kî fikrê xo jê fikrê Tirkîya o. Ama tayê ca o kî sansur kerdo. Belkî î zaf çî de bîn vato. Hanî vano î emin mikanê, gos nanê mi ser, ez ke savacirî hên kenê falan. Yanî çîyo henên kî zaten hetê dîplomasî ra yanî kurdan rind nîyo to ke hên va. Yanî hetê dîplomasî ra o siro mesela uca de hanî eminê koalîsyonê navnetewî esto. Eskerê navnetewî estê, dîplomasî navnetewî esto. Î vanî demek ki eke DSG ya kî Mazlum Abdî ke gos nana Abdullah Ocalan ser ma o siro ça, yanî leo nîno de findirmê mesela. Yanî aleyhê ya kî dustê kurdanê Rojava de ro nî qeseyên yanî. Mi ra gore mesele nîya o, na, yanî çi ci ra vecîno, qet wek ci ra nêvecîno. Yanî mekanîzma PKK esta, propaganda, mekanîzma wa propaganda wa PKK esta. Î tayê ca propaganda kenê. Yanî vanê îşte şeke serokê ma muhatab o, nê tenê muhatabê partîya ma û rêxistina ma û hemî o bê name kurdan muhatabê Tirkîya o. Ma nika ma xo kerdo berz, kerdo muhatab. Na, îşte mesele kurdan ma îşte tayê ca ravêr benîme. Belkî nîya propaganda kenê, ama endî kurd, yanî şekenê ke nî pîyoro zûrî yê. Na propaganda şeke mesela nika Rojava de her çî eskera o. Wazenê ke operasyon bikerê, Rojava tasfîye bikerê. Her çî eskera o. Yanî o çîyo ke Îmral de qesey beno, qet tawak eminê kurdan ra nîyo. Yanî pîyoro aleyhê kurdan der o. Eskera beno. Yanî o propaganda îno kî zaf fonksiyonê a propaganda çin o mi ra gore. Vengî Seyîdxan reyna birîya. Seyîdxan, Belê. Belê, esas, yanî çîgo bi zaf kilmkî çî esas çî Ocalan vatî. Mesela Fethi Yildiz vato, vato tu hêve cuwa ver vat ku ez dewlet rê xizmet kena, îşte Bahçelî vano, dewlet rê eger xizmet keno wa bikiro, ti ina ha peynî na qalê xwu de ya na, vano belê, ez na qalê xwu ser o vindena, ez mi vato soz dayo ez dewlet rê xizmet bikirî, ez kena. Semedê Rojawana vano Sûrîyeya unîter wazena ez, Sûrîye gereka unîter bo, o leşker nêbeno, belkî çî bibo, ma vacê, bekçî, bekçî. Asayîş belkî bibî. Yanî çi esas çi, o mesela çi rayna vato, ez dewlet niwazena, federasyon niwazena, otonomî niwazena, heqanî kulturî niwazena, no ci derheq de zî ez, yanî eynî ay çîyon xwu pawena û vato ez, çi, yanî heqê tayînkerdişî qederî miletan red kena. Yanî esas çi esasî vatî, ama reyna zî DEM Partî binê îtiraz kena, vana şima heme mesaj nidayî, çira nidayî falan. Gelo kek Selîm hem bi pêroyî hem zî no tewrê DEM Partî ser o se vanî? Nika ez çî de bîn vacir, yanî spekulasyon zaf ê. Ez nêwazen qalê spekulasyon bikir. Mesela, jû emînê AKP esto, nika niviskar o, nuştox o. O vano, yanî belgeyê destê mi der ê, ez ke eskera bikir, o vano Şamîl Tayar. Şamîl Tayar. Vano belgeyê destê mi der ê, ez ke eskera bikir, mesela vano werte Barzanî Apocîyo de her bivecîno. Yanî belî yo ke î uca de dustê Barzanî de, dustê PKK de, dustê Kurdan pêrino de zaf qesey kerdo. Xora hetê karakter ra, hep axlaq ra musaît o. O çîyo de hênên musaît o. Yanî her çî mi vano. Belê. Belê kek Selîm. Ya, tabî komîsyon Îmralî ser o. Veng yeno? Veng yeno, veng yeno. Komîsyon Îmralî ser o zaf çî omo vatiş, zaf qise bîyo, her kes taqîb keno, ma zî. He, mi va, yanî ti se vanî no derheq? Û ez niwazenî çîko deyaxî vato dubare bikirî. Bi kilm mi gore tabî no yo perde o, yanî ara perde o. Heta peynîyê na serre no perde ya rind qefilîyeno ya zî rind abeno. Verû cî zî ma vato, heme çî girêdayê Rojawan yo û esas girîye uca do, dîplomasî, bend, heme çî û ey ser o. Uca eger pîyawmîyayîşî bibo, tanî çî belû binî. Abdullah Ocalan se vato, se nivato, ya zî wina vato, ey ra zaf Rojava de se beno. Tirkon xo ey gore eyar kerdo, endeks kerdo û ê QSD, PYD û heta Amerîka ê bînî zî. Yanî milet xapênên heta ke wext qezenc kerdo û heta peynîyê na ser dewam bikirî, perde peynîyê na ser de ke ya rind abo ya rind biqefilî. Ya zaf çîyo ke merdim vacî çin o, milet taqîb kena yanî. Seyîd Xan, veng nêno? Seyîd Xanê mi şino yeno, şino yeno. Ma vengê Seyîd Xan şî. Yanî, wazenî ma xo ra no babet ser o ma qisey kerd, ma vêrînî. Ma biyerê rewşa Sûrîye ser. Yanî Sûrîye de tam yew ser ver o, 7, 8ê na aşma ka ma tederê bî. Tabî tirkan gore, tanîn gore şewreş virazîya. Tabî ma gore wina nîyo. Mîyonî na ser de, yanî rewşa Sûrîye sinena, se bîyo û nika ra pê se bo, wina bi xetanî qalina, ney ser o ti wazenê ti çî vaj, tu dest pê bikirê. Wullayî, kek Mehmet Selîm, ez wazen naye vacîr, yanî ta heştê Gaxan ma vanîme, heştê Gaxan û 2024 ra ez van ke Ahmed El Şara valî Tirkîya o Şam de. Onca cîhadîst o, qe çî nêvurîyo, yanî ne hetê meselê cîhadî ra, yanî cîhadîston ra, ne kî hetê girêdayîsê Tirkîya ra qe tawa nêvurîyo. Tayê ca polîtîka kenê, yanî wazenê ke Amerîka îkna bikerê, bicêrê hetê xo, Ewropa bicêrê hetê xo. Tayê ca Arabîstan, zaten Qatar hetê îno de bî. Arabîstan tayê ca gureto lewê xo. Ama esas giradayî Tirkîya yê, projeyê Tirkîya uca de gurenenê, anê hurînd, mi ra gore. Yanî projeya îno en siftine Kurdo werte ra wedarê, uca ra tîpek projeya îno de hona Sunnîyonê Iraqî bicêrê lewê xo, şêrê Başûr, uca de Kurdo werte ra wedarê, ebe Tirkîya ra bibe nîya dewleta da girse, yanî super dewlet vanê. Cihadîst na hênî de na moment de pêro girêdayî Tirkîya yê, yanî radîkalon ra heta ılımlî pêro girêdayîsê Tirkîya yê. Heto jû ra no dewrim mewrim uca de qe tawa çin o. Şekî serrî vêrda ra hona qe qalê anayasa nêkenê. Mesela teklîfê kurdanê ma esto. Vanê na babet de sima se vanê? Yanî hetê haqa însanan de, hetê haqa miletan de, hetê haqa îtîqatan de sima se vanê? Qe qal nêkenê. Teyna vanê sima gero ke ordîyê xo tasfîye bikerê, bêrê binê bandira ma kuyîrê. Teyna naye vanê. Qe hata nika qalê qanûn de, qalê, yanî hetê şerîat ra bo, hetê haqa însanon ra bo, qe qalê qanûn û qe qalê emin nêkenê. Yanî prensîbo nêkenê. Yanî prensîbê ma nîya o, ya kî, efendim, qanûnê ma nîya o. Ma nî haqo danîme milet. Qe qal nêkenê. Teklîfê ke kurd benê, qe cabî î teklîfok nêdanê. Yanî î wazenê ke tenê hetê zaman ra emin bicêrê. Yanî hetê vaqit ra tenê vaqit lazim o îno rê. Eskeronê xo emin bikerê. Yanî yanî ordî virazerê. Îstîxbarat, ordî, polîs, çûn yanên virazerê. Xora taya ca ordî Tirkîya de emin kerd. Yanî rusna uca nahîyenê de ta özel kuvvetler vanê, jê Tirkîya îno kî virast. Mesela hatta î ke teber ra ame, bi des hezaron ra teber ra ame. Yanî Kafkasya ra ame, mesela Orta Asya vanê, hanî Kırgız, Özbek, Türkmen, uzaon ra ame, Afganistan ra estê, Îran ra estê, hatta Balkan ra estê, Avrupa ra estê. Mesela î kî hona uca o derê. Î kî hona teber nêkerdê, Tirkîya kî nêwazena îno teber kero. Î kî hona uca derê, yanî cîhadîst pêro uca derê. Proje xo kî yanî kilm vacêr, î wazenê ke ebî Tirkîya ra firsend bivênerê, fireqet kerê, seke Amerîka fireqet kerde, yanî mi ra gore zaf gos Îsraîl serîk nêdanê. Sake qe Îsraîl, hetê Îsraîl ser nosenê, ravêr wazenê Kurdo werte ra wedarê. Amerîka fireqet kerê, yanî Kurdonê ma werte ra wedarê. Eke Kurd ke werte ra dardo, î bîn zaf emîn nîyo, yanî zaf çetin nîyo. Yanî mesela Nusayrî zaf hande emînê xo çin o. Yanî rêxistinê xo çin o. Ta, yanî Durzî tamam, destegê Îsraîl cênê ama ta tavîzo danê Îsraîl, uca kî belkî hal kenê, hal mekerê kî zaf muhîm nîyo. Yanî uca çîyo de qizo di hîrê, eminî, yanî, şehîr ê ya kî qesaba yê yanî. Birayê xo rê vacir, o rî ra na hênî de yanî hanî uca de şoreş moreş çîyo yanî çin o. Uca de îşxalê Tirkîya esto ma ra gore, mi ra gore. Kek Seyîdxan onca şî. Îşxalê Tirkîya esto. Evet, Tirkîya emşo înternetê mi de, înternet de problem esto. Evet. O rî ra her go şina, ez ena ameya, tamam. Ha, ez zendî kilm biqednî. Belê. Yanî îşxalê Tirkîya esto. Tirkîya wazena Sûrîya Kurdo werte ra wedaro, êndî sira bêro na proje, Ocalanî kî xo ra teyr o, na proje, yanî werte ponc serrî yo, mîyanê ponc serrî yo 10 serrî wazenê, yanî vakit ci ra lazim o. Sûrîya ke hal kerde, Kurd ke uca ra derdo, nafa verê xo danê Başûr, Kurdan uca kî wazenê werte ra wedarê. Yanî heta Musul, Kerkukî, cawo kî Sunî, Arabî uca kî kerd binê destê xo. Êndî projeya îno verêne yena hurînd. Yanî îno ra gore, ebî, yanî petrol û gaz û no ra, zengînî ra benê super dewlet. Ordî xo esto, yanî quweta xo esta. Îsraîl û Amerîka na hênî de tey nênê werê. Amerîka ke hal kerde, Amerîka ke xapite, tayê tavîz ke day, belkî na proje ravêr şona. Eke Amerîka nêxapite, eke Amerîka nêarde ra, no mesele hona tayê ca dewam keno. Hata key dewam keno, ma de yanî bivênîrme hata key a dewam kena. Belê, zaf, zaf, zaf spas, yanî yew saet û 15 deqe falan bi. Kek Selîm, tu ay vanê ma hêdî hêdî biqednê, wazenê. Yanî çend noqteyê kilmî, yanî yew a raştê Sûrîya de, mîyanê yew ser de yew bedelnayîşî çin yo. Yew hereketo ke bi îtîfaqê dewletan pîno û mîyandewletî, Colanî Ehmed Eşşara ard îqtîdarî. Sûrîya, rewşa Sûrîya a îroyîn, mîyon yo ser de û îro fîîlî çi ya, wazena ey vacî. Sûrîya de îqtîdarê Şam de ne sîyasî, ne huqûqî, ne askerî, ne îdarî hukmî Sûrîya ser çin yo. Eger sey cografya, sey nufus, sey denge tu hesab bikirî, yanî taqrîben hîrê ra yo bîle teqabul nêkeno. Sûrîye fîîlen parçe ya. Kiştê Behrê Sipî, Nuseyrî, Elewîyonî, bin de Duruzî û Rojawan de zî Kurdî. Îtya de, yanî fîîlî hukm, sîyasî hukm yin tam hema ronîyeno. Nê war sîyasî, nê huqûqî de, nê qanûno bingehîn esto, nê teşkîlatî nîstî, nê tam yo ordî noro, nê asayîşî, nê ekonomî û nê zî heyato sosyal tanzîmkerde çî çin o. Rewşa fîîlî Sûrîye wina ya dewam kena û na rewşe de se bibo? Mi gore tabî hîrê alternatîf îstî, hîrê rayîr îstî, ya zî hîrê senaryo îstî. Ya en holi, senaryoya en holi, yanî ewro ra pê. Belkî Sûrîya Kurdan de, Kurdan de, Elewîyan de, Durzîyan û ê dîn û mezheb û bîno ra, ê etnîk grûbûn ra reşta pîye bîyero, yo qanûno bingehîn de heq, huqûq pîyerin, temsîlîyet pîyerin bîyaro ca û bi yardim û destegê tebîrî belkî mîyonî çend serrûn îstîqrar biger, en optîmîst, en senaryoya hole Sûrîyeya ewî zî serrûn gen. Yanî gorê yew serr, di serr nîyo. Yanî çar, ponc, şeş, belkî 10 serr bigero. A diyine, yanî na rewş dewam kena. No parçe parçe bîyayîş dewam keno. Bi destegê Amerîka û Tirkîya û malî destek Siûdî û Qatar xo ra mîyon do, perê Qatar ya. Ge Colanî, Ahmed El Şara, klîkê yî Şam da bimûno. No fîlî durumo ge esto Rocawa, tanê nê problemin û teşqelona hemûya dewam bikiro. Durzî cey xwu de bî, mintiqê Elewîyon belkî rewş bêr gue bedelnayîşi. No hale bi şeklekî dewam bikir. Û a hîrêyine raşta verba parçebîyayîşî na Sûrîye. Yanî eger nê dî çî lazim o bikiro, nikiro, Kurdan de, Elewîyon de, Durzîyon de, ê grûban bînon de pîya nikiro, demokratîk, temsîlîyet heqî her kesî yo çîyo newe ronîyeno, yo sîyasî, huqûqî, îdarî, yo sîstema newê nîyargo, Sûrîye parçe bibo. O wextî senaryoya na en xirab seba Sûrîye ne ya. O wextî, yanî belkî Tirkîya cawo îşxal kerdî, ew ey cayî tede alanî îşxal xwu hera bikir û nê ceyan resmen îlhaq bikiro. Îsraîl xora von ez Golan ra nivicîyen û koyê çit ra von ey ra zî ez nivicîyen û belkî Durzîyon xo girîyedo. Û belkî yanî qismek Sunnî Erebî yo mintiqa de xo dewam bikirî. No şekil de ke Sûrîya, qederî Sûrîya, muqederat Sûrîya, amayox Sûrîya bellî nîye, wina yo çî ra dewam bikir. Ama seba Amerîka nika wazena ke, yanî Tirkan, Îsraîlî nizdîyê yewbîn bikir û HSD ser o minê baskî bikiro. Yo îdare û Sûrîya beş zaf ra tanê ey bîyer werte de çend ser kona belî nîyo. Faktora en muhîm mi gore tîya de Îsraîl o. Îsraîl nêwazeno ke yo Sûrîyeya tam merkezî, yo Sûrîyeya bi îstîqrar, yew Sûrîyeya bi ordîyo newe, yo Sûrîyeya ke Îsraîlî rê bi tehdîd, na yew Sûrîyeya wina yenê nêwazeno. Nê heme sebebon ra na rewşa fîîlî de se beno girêdayê denge û dewletan pîlon, peyzanî mîyon miletan, netewîyon, nê sinî pîye bîrî ortax payda sinî bibû. Ez bi xo zaf çî nîya, yanî bedbîn nîya, yanî yo het ra optîmîst a. Rojhilata Mîyanên de zaf raton Rojava zî, Sûrîye zî tede de gi cayê Kurda bibû. Yanî ama no teqabulî federasyonî nêken no hal de. Îdarî muxtarîyet ra heta yo şekil, belkî yo otonomîya kulturî no bênate de yo statû Kurdon bibû. Çik Amerîka zaf masraf kerdo. Amerîka hesab xwu Kurdon kena. Wext ma çinî û ma vacê, no belge û sîyasetê asayîşê stratejîk Amerîka de zaf ra tonî cê Kurdan, cê Tirka, û rewşa Sûrî belli beno, denge û polîtîkasî wazena rono. Û budçeya Amerîka de zî ma zonî, yanî Kurdî Rojava qarşî DAIŞ bû zî sey stratejîk mutefîk yin qebul kerdiş. Peşmerge û perêk donî peşmerge wirdîn zî qebul kerdî û konsolos xo en pîl Rojhilata Mîyanîn de heta dinya de Hewlêr de akerdo. Nê mojnên ra ke Amerîka yanî rew bi rew niwazena nê çîyan vîn kiro. Yanî denge polîtîkasî de Kurdî ci rê lazim ê, seba polîtîkê xo a Rojhilatê Mîyanînî û bi waştê Îsraîlî. Ey ra na proses zaf bi sancî go dewam bikiro. Belê, zaf zaf spas kena. Ma reyna amê peynî yew bernameyê Panorama. Kek Diyah, tu wazê tu zî qala xo ya peyîn vajî, ma qedinenê. Nîye, weşî wazen temaşekerdonoxê to ra, sima hurdmîna ra kî hurmet û selam. Bimanê weşî de. Şima ser o. Belê. Kek Selîm. Çîko taybet, ez selam hurmet xo vana û spas kena xebatkerdoxanî Çarpel Medya rê, emiş Zozan bî, Newroz bî, pardon. Belê. Û embazan bînanî û heme temaşekerdoxanî ma rê spas kena. Belê, ez zî şima her diyan rê zî zaf zaf spas kena. Kek Diyah zî ma nişikneno, çi wextik gere ma rica kerd, yeno, îta de beno, beşdarê bername beno û ma de, ma rê vînayê xo awno ziwan. Zaf zaf spas. Belê temaşekerdoxê erjê, ma reyna amê peynî yew bernameyê Panorama Çarpel Medyaya Kirdkî. Şima hemîyan rê spas kena ke şima wext xo abirna, ma temaşe kerdî. Embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma, înan rê zî spas kena û Newroz rê taybetî spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo, bimanên weşîye de. Weş û war benê.